Echa Akashvani Itanagar Dibrugarh. Suala puchi 15 leuleni etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Prime Minister Narendra Modi me buni mwe Delhi nyuachi oko mane Arunachal Pradesh machi ahambayaga Gujarat ma melo gya ba sibi alombo go chichaga ne Arunachal Pradesh ne Gujarat machi imu me baha aicha ne bu chi dedaga jachida lakha. Chief Minister Pema Khandu, Home Minister Bamang Felix, Health Minister Alo Libang done Sports Minister Mama Natung bu guwa bama ho Arunachal Pradesh ma ayambo development jotegala aidone Assam Arunachal atipa hiuga mi laphu hawe ambo ategala ko babu Prime Minister me laphu ga chita ne Chief Minister Pema Khandu me tweet mane la hwa kha. West Siang District Yomtsa Circle machi Tego Gamling atiko, Upper Subansiri District machi Taliha atiko, aidone Anjaw District machi Supliang ne Kibithu atiko. Echalapu Telecom Department me 4G tower kapi ajitega badane etani World Telecom Day ini enaga machini Chief Minister Pema Khandu me la hwa kha. Etanu aha enala pune o Arunachal Pradesh machi atipu 336ma 254 4G mobile tower me jopega bachida ne Chief Minister me la hoga ne inu 2022 machinu atipu 873ma 4G tower adagala chida lakya kha. Prime Minister Narendra Modi ne Union Telecom Minister Ashwini Vaishnaw me aroi ne ayi jotegala da ne Chief Minister me laga ne ajo ayama keya engineer done ikisan joya alambro me ayi tower adan dege ne engo khoga bada noroga kha. Inu 2019 machinu Prime Minister Narendra Modi me la hoya Jal Jeevan Mission koko mane echaho ichibu 12 crore oko ma toya machi che chete hagala da ne Jal Shakti Ministry machi me la hoga ne inu 2024 machinu liba oko khe toya machi chete handoga oda laga. Manga state done kaso Union Territory ati machi oko khe machi chete handogala maho 9,89,000 school done Anganwadi center ma bu machi chete hangala da la hoga. Atikachi imu me mobile phone ngapa maho sunega nao ke bane Telecom Department me ajitela Sanchar Saathi laiga portal ge Union Telecom Minister Ashwini Vaishnaw me buni ayo peha bakha. Atikachi imu me sancharsaathi.gov.in portal ma balane mobile phone chi IMEI anji techi ngachi athusu aidone mobile phone aku done online bank machi ame eha gachimi tawe ma a portal chin chone jiga oda la hoga. Ayo ta chika Sikkim state chila ini igana buni Sikkim Day ini enaga machini Itanagar chi Raj Bhavan ma bu Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me Sikkim Day ini ena nega kha. India tika praba khepa akha kuwe thopu ma lata chigane ayi ini enaga maho ikisa state anambu me bu enda bejigawe Sikkim atika ma kahudu anete atika kesha se de akha aidone tama ethom ne pakupa pramba ega dane governor me lagane Arunachal Pradesh machi imu me bu Sikkim machi imu gane ahito ji na laga kha. Union Panchayati Raj Ministry machi Additional Secretary aja Chandrasekhar Kumar me buni Tawang District Vibrant Zemithang atiko gibane Panchayat Bhavan done Common Service Center ome ayopaha bakha. Additional Secretary aja me Zemithang atiko chi Panchayat member alambo done gaon bura alambo go chichaga pa Kanjamani atiko gibane asimbo kho bakha. Aya asimbo he Dalai Lama me baha inu 1959 machinu India ma khimu maho liya chida laga. Secretary aja so DC KN Damo, Zilla Parishad Chairperson Leki Gambo, Lungla ADC Tashi Dhondup done DRDA machi Project Director Tenzing Jambey me gimya bachikha. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dogai.